Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 2025. Mor torfóttun Ruáingga alem ulama sáf ól, murubbi keram ól, nojuwan báiyain ól, fordanocin maa boinain ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja ekkán kúci loiyaré hotá, añár kúci loi. Hámaká fua forer hísabe Ruáingga zuban Allah izzot or mazé Ruáingga koumor híyar mazé foóñsaibolla toufik diyé, hé hísabe kissú hotá fua foredde. Añára manúic honó alem ulama no, murubbi no, baade uggwá héndilla hás buzón de hér bútore no, baade uggwá Allar banda hísabe Allar cúkuriya goríbolla onorar muúntu házir óiyum de. Aksariyot Allah Rahman Rahim íbaye Allar bandalla ziyán goré híyan bálagan goré. Híyanoré ekin añárattún anon sa hás gorí aré, anom mui ódde. Hár woktót mazé ziyán ó híyan Allar torfótti ó bálai. Ya honó ekkán zodi ekkán burai mikká óiye, golot mikká óiye, en hoóde óile híyan mor ekkán fiyalor dara honó ekkán héndilla eksizan ibrit hásil óibolla héndilla ekkán báfom. Te muúntu Allah ye báfibolla toufik douk, dua goríba. Aksariyot Allah ye asmanoré kúñça sára raikké, zominor mazé zedún insán zati, jin zati, mohluk ókkol diyé, meçir bútore, í bekkún Allar pawar loiyaré soledde. Zere meçir bútore háf kuccáre hábar, duniyair mazé gas gusala, ei sei bekkún Allar pawaror bútore. Mogor aksariyot Ruáingga koum ya honó uggwá Allar banda ókkole Allar pawar loi soledde yían hoi fare, lekin Allar pawar loiyaré ki ki gorí fare de, híyan duniyar moholot foriyaré nozorandaz mikká ói zagói insán zati to. Te hé hísabe gunar mazé, gura gura gunar mazé cámil ói zaigói de eriya. Allah ye pawar loiyaré sob kissú gorí fare de, híyanoré báfito sailé, gour goillé ekin, noóile moholor mazé híyan diyan diyan asé. Héndilla mikká ói zagói. Allah ye maf gorouk híyan. Mogor Allar pawar loiyaré iín gorí fare de, héndilla húdun duniyar mazé kissú kissú ibrit hásil óibolla insán ekkán mesal di fare fán. Híyanoré saiyaré Allar dor foida gorí fare fán, héndilla ekkán mesal bone. Mesal bone de hére gotá hailla foóror bútore ziyán ekkán boinné, yíano hér bútore mikká dahá zar de eriya. Ziyán ekkán añárar Arkanor zominor mazé misá hotá noóibo, Arkanor zominor mazé alem ulamaye zedún izzot kodor Arkanor zominor Ruáingga koumor torfóttun alem ulama sáf ókkololla zedún izzot kodor Ruáinggar maye, boine, bafe, báiye diyé, hédun duniyar mazé zedún koum asé, hédun zagar ulama ókkololla mumkin hom óibo. Ruáingga koume hédun diyé, macállah. Te hé hísabe Ruáingga koum mozlumor bútore yó, ya obusor bútore yó, baade obus ói baade de hédun, macállah, tabarakallah, ze dúri riya. Ehón Ruáingga koumor alem ulama sáf ókkole, macállah, beci mehénnot goijjé. Ulama sáf ókkole nobi ókkolor hókkani alem ulama ókkole Allar nobi, akiri nobir waresdar en hoór hísabe mehénnot goijjé. Beci beci mehénnot goijjé. Arkanor zominor Mogor, Mog Bormar pawaror bútore, Mog Bormar dabawor bútore zodi Islamor din híyanolla zodi sibi dóri táke hoóde óile ulamaye keram ókkolor mehénnot asé, nai híyan no hoóir. Lekin kissú kissú mamala zodi ekká gorí sair en hoóde óile ya, te Allah ye alem ulama ókkolottú hísab bec loibo, hoito ki zimmadari adai no goille, Allar nobir waresdar buli hoiyaré zodi híyan loiyaré fatari boi táke hoóde óile zimmadari híyan, miras fade zimmadari híyan adai no gore hoóde óile mamala yó óibo. Baharhal hotá hoito no sair, yían hoito saidde ziyán Allah ye, Allar pawar bútottu yían hoi fariba de. Lamba thaim lóti Arkanor zominor mazé zedún Ruáingga maa boinain de, zedún baf báiyain de, ulama ókkolore, moulovi sáf ókkolore kodor goijjé eriya. Hédun añárar Arkanor bútore zedún goloti óiye, yaba tabletor, dehecor, ya zoutukor, ya héndilla nicákuror, nicá biyarir, gaza biyarir, tablet biyarir, Endilla u beta zulum goróiya, Attuaremu zulum goróiya, Arain zulum goróiya, Tabbe zulum goróiya. Híinore honódin ruikké de héndilla ekkán mamela nái, dehec loiyé. Baade maiyafuar baforó thiañ diyaré cúna kiniyaré uite morotfuaye neká goijjé, maiyafua íba hálal óiye né no hoó zani moloiye neká gorái diyé añárar decót. Añárar decór moloir nam asé de ítara neká gorái diyé. Arkanor zobinor mazé dehec hoó de íba. Endilla am ói giyé goi India Bangladecót to héndilla aró 10 bosór, 20 bosór zodi training der hén hoddé óile to Arkanor zobinor hédun no. Bangladec, India híinor mazé dehec hoilé motorsaikel, dehec hoilé baade kessú hána faní ei sei héndilla. Mogor Arkanor zobinor mazé maiyafuar baforó, maiyafuar cúna diyar, moórona diyar biya goijjé de endilla asé. Moloi ókkole hé melar mazé hána yá háiyo, dhañço gorí aré, bori bori aré, ar noidde bos bos en hoi. No hade híte basi giyé ri, hade híte Allah hoidde ri, híballa. Yá héndilla obostár mazé neká gorái diyé. Zasai gorí saiyé né, na bóle ibá moórana harottú diyé, diyé de, maiyafuar baforttú hodún loiyé de, eén de, oón de, saiyé né, no sato. Neká gorái diyé, honó uggúa moloi sáb di félaiye. Tó hosúre nizor gín aksoriyot no deké. Ehón Bangladecór mazé ziyán ekkán aijja 8, 9 bosór, 10 bosór foijjonto añárar koum ulama manoiya, añárar maa boinain ulama manoiya, añárar baf báiyain ódode alem ulama ókkolore kodor goríya. E mohól ekkánor mazé táigiyé goi riyal, háitta, hottí, zuzam, baade kitab, héndilla maincór hañsé hañsé telifón marar mazé bec bák eriya, telifón mariyaré riyal lagedde, háitta lagedde, istilor, gasor, ei sei híkka mazé táigiyé goi. Baade héra feri ikká tikká mazé táigiyé goi. Mogor zimmadarir mazé aiccé de kiyólla, híjrot óiye de kiyólla, híjrotor hákikot ki, ki gorá foredde, ettefak óiyaré, hámaha zetará ham gorér, zetará goríbo, hítarar loi mili ham gorá foribó, híyanor mazé no accíla. Híyanor mazé no accíl, accíl né no accíl, tará hoi fare, añára hoi fari. Híjrot óiye 2017 mazé mara dara hái, Arkanor zobinor mazé ziyán ekkán zimmadari adai gorá foitto, morkoz bon gorí félar, boro boro mosjid madrasa bon gorí félar, híinor mazé ekkán gairot foida óiyaré, honó ekkán hé decot gorí no fare, no fare. Arkanor zobinottú Bangladecór mazé híjrot óiye, híyanor mazé ekkán mouka faiyé, mouka híyanor mazé Ruáingga koumoré loi, nojuwan ókkol loi, hítararé muúntu loiyaré, somaz baniyaré, ziyán hámaha híjrotor ói baade gorá foré, híyanor mazé kaim no accíla. Híyanor mazé kaim no accíl, hottir fisali accíl, riyalor fisali accíl, háittar fisali accíl, zuzamor fisali accíl, baade lurar fisali accíl, faikor fisali, maikor fisali, héndillar mazé kaim haçai diya. Hánoni? Toi macállah, Allar pawar loi aró ehón ki gorí faijjé, duwá tinnúa gura gura obus fuainde, obus iri obus. Zar bútore mani ekkán dinor zeddur uggúa amamottú ki dinor héddur malumat táibo né no táibo. Toi dinor malumat nai de héndilla mikká óit fare kessú obus báiyain musolmanor ferottú óiye, alhamdulillah, Allaye hítarare sóiyi mozin solibálla hár kiyóre toufik douk. Hítarar loiyaré, yián hítararé Allaye zoriya banaiyé dé, hítararé gail dibar, hítararé hóraf hoibar, yián kessú nái to. Allaye hítararé zoriya banaiyaré Arkanor zobinottú híjrot óiye dé alem ulama ziín, zimmadarittú háthiyaré boói táikke, zimmadarittú, jehátor zimmadarittú háthi, jehátor dawotottú háthi, Arkanor zobinor mazé ziín larái goríbolla laimmé hítarar ekkán sapotottú háthi, zetará sáit óiyaré hotte riyal inor fisali táigiyé goi, Allaye e fua tinúa zoriya loiyaré hítararé ekota solluk gorí di pawar, ulamar pawar Allaye dahá failo. E pawar yián zodi Islami gairot, Allar nobir waresdar bonibar ziyán ekkán jonun, iín zodi adai gorér héen hoódde óile Arkanor zobin faite honó hédun deri no laibo. Arkanor zobin wafes faite hédun deri no laibo. Toótolla báfa foredde Allaye ziyán goré híyan bálailla goré, Allar pawar híyan hon zagar mazé estemal goríbo de híyanoré Allar pawaror, Allar kudurotir pawaror híyan ekkán dilor mazé Allar dor foida gorí ar zodi báfir héen hoódde óile, toi Allaye eén fare diya. Tinnúa fuaré zoriya banaiyaré Arkanor zobinottún híjrot óiye dé ulama ókkol moksód sára tabbér fisali, moksód sára uggúa yaba tabletor godfatheror fisali, moksód háthiyaré, moksódottú háthiyaré, uggwá Mog Bormar dalalor fisali, amir maniyaré, imam maniyaré, endilla hodún iín hezbata dekkí diya. Hé ulama ókkolore fakkaraiyaré honnán ma foóñsai diye, ekkuare tarare ekota banaiyaré zindabad ki hoóde, nare tokbir, Allahu Akbar, hé durma foóñsai diye, macállah. Tóile Allaye sailé sób kessú gorí fare, ulama sáb ókkolore hoitó saidde, añáráre de Allaye, onoráre manibólla, héndilla ekkán alhamdulillah Allaye akol damak diye, híanore kaim tákibolla dua goijjó. Lekin zimmadari ar gán ehón óile adai goró na, ehón óile adai goró. Fuain hínore Facebooke, Twittere, Googleot, ere, YouTubeot, here hín goró na kiyór. Nobir torika, Allar nobi, ziín waresdar, mirasdar, ei sei, héndilla mikká zetór mazé Allaye onoráre híanor mazé kobul goijjé. Allar nobir waresdar bointé ekka gorí aré kessú sofor ektiyar goró, kessú Arkanor zobinor hók adai goró, kessú koumor Islam din mani de hítarar hók tok adai goríba, hijrotor sifotore apnaiyaré. Mogor yián mui Allar pawar estemal óiye de híyan ekin aiccí, alhamdulillah, fua tinuwar zoriya banaiyaré, onoráre ettefak óibolla endilla ekkán Allaye rasta gorí diye, yiánor mazé bicí kúci. Mogor yiánore dinolla de dec koumolla zodi mehénnot gorór en hoódde óile hom thaimor mazé incállah kessú na kessú groundor mazé ham gorér de hítara, zibá party Arkanolla ham gorér hítara kessú bol faibo. Ya dec bidecor mazé ziín hijrotor cókol loi ba ya dec bidecor mazé musafiri zindigi gorér hítarattú ekkán acá borosa foida óit fare, foida óit fare, héndilla mikká dahá zar. Allaye onoráre ya Arkanor mozlum koumore, Arkanor Rohingya koumor ulama ókkol asé de hítarare sóiyi moksodor mazé jozba ibá loiyaré ham goríbolla Allaye toufik douk, dua gorír. Toi macállah, tabarakallah. Ibá loiyaré ya behec lode hítarar biya cádiye moloi ókkole no goráibo de héndilla, tablet biyarir sanda no loibo de héndilla, joltar mazé tablet biyarir thiañ no loibo de héndilla, ekkán hál halot dahá zar. Zetará dehec loibo, zetará maiyafuarottú mohórana loibo, mohórana loiyaré maiyafuar mohórana loi maiyafuar cúnar anthi. Intin ziín age Arkanor zobinor lóti Bangladecor mazé hísabe zobinor mazé ói giyé goi, hítara rasta híba bond óit fare ebarar mazé. Zodi bond no ór héen hoódde óile, ehón do macállah, kessú maincé dekíyaré macállah, jozba, junun foida óiye de, híyan junun foida óiye de híyan dekíya. Ibá zodi tablet ola bon gorí no faredde óile, ibá zodi dehec ola bon gorí no faredde óile, óke aga fisá zeddúr lamba thaim mani aiccé, híba mumkin mana homi zaibo falla hé mikká lage diriya.